Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 8 mac, 2020, añí Nur Hawalo. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé goto hailla 6 taríkor ekkán bidiyur mazé bicí uggúa Arkanor doóñr elóm olar bidiyo banailam uggúa. Toi fúañti edda hottí zer fore di, edda hottí ba fore di. Héilla kissú bois tois loiyóre kissú bidiyo banailam. Tóile íbade Allah dile, alhamdulillah, Allaye toufik dók. Alli Dhempra Sara en hoór. Añí zodi Mula Dhempra Sara hoiyí de óile golot óiye, añáttu bekkúne maf gorí diyó. Ekkán mogor de íba de Cong Sara. Íba de Cong Sara, lekin Alli Dhem de Mula Dhem forok óiye diri. Lekin íba Mula Dhempra Sara no, yián Alli Dhempra Sara buli hoór. Maincé zone hoói aiyér. Yiánor mazé tók ekkán nise óiye de tolla bekkúne naras óiye, cúkuriya. Te maf gorí diba bekkúne. Te onora naras ekkana bec dekíyore añáttu aró kissú de asé hotá. Zeddúr fari eriya. Añár baforó kissú nozar, añáró kissú nozar. Ziín hoói, na personal matter ma honikore gail di, personally, na honikor endilla personal, añár loi kiyá tui en goijjós endilla ekkán hotá aní hoibar nái. Kiyá decóitta thiyalla faida ówa foribó. Ódde óile. Yián decóitta thiyar uore no za de óile, añár personal mamela óile, yián intú lamattú cán gorí felaiyum, uore za no foribó. Tolla personal no, yián decóitta thiyar mamela. Hé hísabor uore tuáñra zará báiyain de bicí narazgiri deháiyo, kiyé bordac gorí no faror. Báiyain de asé, añár qualify hoddúr asé bekkúne check gorí saá foredde óile Fattor Killar Atta Dhem channel ot zaiba. Yiánottú fusár asár goríyore ai faribá. Yián óilde añár background óite, knockground óite, cé ground foijjonto yián añár. Te éçe hoi faribá hoddúr asé de yián. Dusra aró kissú zodi añáttu zoruroti hoó foredde, tuáñra bicí naras ói giyó goi kissú báiyain. Tuáñra tekka golot mikká lagedde óile maf gorí diyó. Toi tuáñrar bicí narasor mazé koumoré aró kissú hotá aníyore diya forer, lekin añí íbar aiforé supai raikkí. Íba zettór mazé uggúa koumollái ham gorér, hé hísabor uore añí íbar aiforé supai raikkí, mogor kiyá supai raikkí de, ekzonor aiforé supaile ar ekzonor Allaye híbar aiforé supa. Hétolla supai raikkí. Tekka matár no di, tekka de nái, falla eçé zafot nái, nái. Toi kiyótti dari gondolar, kiyótti mus gondolar, kiyótti matát gondolar, kiyótti tekka gondolar, endilla óibo. Kiyá hotá bicí naras óiye de tolla hotá ín aiyér diri. Ín bekkún fúrai zaibói goi ehón, ek zotkar mazé fúrai zaibói goi. Toi golot solot óiye de óile agor bidiyulla beggúnottí maf sai ken, dua goríba der incáallah. Íba uggúa Arkanor bicí dhoóñr elomdaror bútore. Añí ham cíkki de honte íba cágiri totti, cágiri totti, cágiri totti, cágiri totti, cágiri totti, cágiri totti. 15 generation baade añí íbar cágiri tor tida asé ham cíkki diya. Íba cágiri, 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 tomar mazé 10 hissá guzara ói zaiyóre baade, íba ye 2 nombor fai, añí íbattú ham cíkki de eçé. Ziín hoór eriya, zibar giya, ye zeddúr dóre eddúr hoór diri, baki raha roiye. Ehón ekkán ciz bicí zoruri. Íba uggúa ettór dhoóñr elomdar de Arkanor mazé ar nái. Ettór uggúa elomdaror hotá hoiyí. Toi no hoón accíl. Ya, yián golot gorí felaiyé falla. Toi hé hísabor uore aró kissú hotá ehón zoruri ana forer. Kiyá golotoré sóiyor uore loi zaibálla buli ehón íbar aiforé muúntu ani diya forer. Golotoré sóiyor loi zai diya forer dua. Añí zetó golot goijjí buli hoór. Añár personal ham no, yián koum thiyar ham, koumoré buzái diya foribó. Mastororé bút diléyo sai diyó hoiyí di. Honikiyóre gail no di. Hoibar kissú nái. Kende? Íba endilla, ondilla, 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 endilla, íba ítarar mazé en goijjé, ítarattú en goijjé, en hoitam buli ere honikiye hoi faittá de no, nái. Mastororé bút dile, ze honó uggúa mastororé zodi añára bút di, añárar bútor MP banaiyóre, zodi se añára íbaré palimenot di feçai dóile gal kúlibolla zaga no táibo. Kiyá palimenor mazé beggín aró dhoóñr elóm ola óibo. Hétolla. Toi íba mastor de mastor, íbar goloti daháiyum ya. Íba uggúa MCN or mazé video interview di. Burmese television MCN or mazé. Híbar mazé ki hoódde? ဘေးကရွာက Fateh Ali Ywa, era Kalalu no. Bega Ywa ga Fateh Ali Ywa, era Kalalu no. Bicí dhoóñr elómdar de tálla ibáye ki hoór yían fúniso. Bega Ruaga, mane, Kalalu Fateh Ali Rua kuaso. Kende? Kalla. Añára bóle kalla. Añáráre ibá uggúa ettór elómdar óiyoré zodi añára Ruáingga koumoré kalla dhaki faredde óile, hottór elómdar ibá cágirit ókkolé añáráre keén zulúm gorér yían sógoi. Uggúa buzíto sailé keén zulúm goríbou. Ibáye zodi ettór uggúa international channelor muúnti zaiyóre añárar namot mazé Ruáingga eri añáráre zodi kalla dhaki faredde óile, Ruáinggare kalla dhaki faredde óile, Moge añáráre kalla en hoó. Hítara añáráre musólman de yían kissú maincé zodi forók gorí failleyó, musólman, Ruáingga musólman, Ruáingga, Ruáingga musólman, ar kissú maincé forók gorí nofaré, añáráre Borgua en hoó. Toi Borgua en hoóde añárar eçé Hindure Hindu hoó. Ar kiyé Borguare Moramogi hoó. Toi añárar zat zibá asé híbare kala en hoó. Toi añára de Ruáingga musólman. Ibár dóilla uggúa maincé zodi añáráre kalla en hoódde óile, ettór uggúa elómdar. Buráwar dóilla uggúa ettór elómdar. Yían kallát fará de yían hoóde kúla, kú wangla dó, en hoóde sur gorí aiccé dé. Kallátti, kúlatti, kallá en hoódde kúla. Añára sur gorí aiccé dé, en hoóde, ibáye hoóde. Age añáráre ki hoitó dé? Kúla. Tó kúla, híba ya kallát faraiyé diriya, kallá loi kúla loi. Ene, toi añára sur gorí giyé en zodi ibáye zodi hoódde óile, añárar bicí elóm ola sáfe, bicí uggúa, bicí izzot ola uggúa, zodi maincé zodi añáráre zodi sur gorí aiccí dé en zodi íbar nizor muké hoódde óile, en hoilé ibáye hodún maincóre kallá cíkaiyé. Bega, Ruaga, ín aró bicí asé. Aró bicí zagar mazé híbaye añárar burai goijjé dé, ín de hone añára nohoór, añí hailla bídhiyot nohoói, ín aijjar bídhiyot hoóidde, báiyain bicí naras óiye, hé hísafor uore ene hoóidde eriya. Toi bídhiyo onora yíano fúinno dóibo, ín MCN telibíconot intarnéconal báfe asé. Kiyá híin sorkari ligili telibícon de tálla, híanot ziín hoiyé, híba uggúa añárar neta bointo sáadde íbaye zodi añáráre kallá en hoódde óile. Añárar neta bointo sáadde íbaye zodi añáráre kallá en hoódde óile, híbar fiçottú hodún zará néki, gura gura dhula loiyóre duñrer ikká tikká en hoiyé, ten hoiyé, en hoiyóre. Itará yó añáráre kallá en hoódde buzá noforer. Itará yó añáráre hoçé loizai félaito sáadde guñça koumoré kallár thalot. Añáráre kallá hoódde Moge nogutadde. Itará yó añáráre kallá banadde néki guñça koumoré. Ibá uggúa dhoóñr elómdar óiyoré zodi, bicí dhoóñr elómdar, íbar ettór elómdar Arkanor mazé nái edda. Allaye íbaré jezaye kháir douk, aró bec gorí douk. Alhamdulillah, amin. Héndilla uggúa maincóre, maincé zodi añáráre kallá en hoódde óile. Bega Ywa ga Fateh Ali Ywa, era Kalalu no. Híbaré híyan luwai dilam. Híyan kallá hoódde híyanor mazé kiccú nuksan óibo de, ibáye de tó telibíconot zaiyóre rong hotá hoiyé guñça koumolla. Guñça koumoré kallá en hoiyé de yían bicí rong añárálla bóliyoré. Añárar koume zodi añáráre, añárar lidare zodi añáráre kallá en hoódde óile, yían bicí big point. Yían gura zagat no. Ibáye palimenot zaiyóre añárálla ki hoibó? Maincóre yían añí hailla mana goijjílam de. Lekin kallá hoiyé de abas yían añí no aní maincór monti. Ibár hotáttu golot asé en hoiyé de, golot yían. Maincóre añí yían mastororé bút dile, elóm zodi hom óile, añárálla palimenot zaiyóre ki goríbo? Nuksan óibo falla. Tuáñra bút dite sai diyo, na íbar personal matter mazé honókkan gail di, na híbar zerfare honókkan kiccú hoiyé. Héndilla honó ekkán kessú nái. Lekin yián hoitó saidde ki, ibáye zodi añárar uggúa lidare, añárare engorí hínsa gorí zodi kalla en hoódde óile, hínsa gorí óre zodi kalla en hoódde óile, aró añárare kalla buli hoódde híbare añára bút diyóre MP banaidde óile, lekin ibár kessú dhola dhala, gura gara zin cágird ókkolótti, yián gondola deri, hítara zodi añárar gura koum ibáre hoçé felaitó saádde, íba éilla manúic uggúa añárálla MP boniyóre oçé giyé en hoilé, añárar kalla dhaké de uggúa manúic zodi MP boniyóre oçé giyé en hoilé, añárare ibáye hoçé felai dito saádde. Ar íbar fiçottí zin, íballa buliyóre de asé, uzan suzan ei sei ikká tikká hodún añáre dhula dhalar giya hodún hotábattára hoói aiyéra. Bout, mani, komanor mazé bout dhoilla hotábattára, dhula ókkol di aiyér de asé. Aññí de hailla yián hotá noódi. Yián noódi de kiyólla? Mastor manúic, mula dhemfra sára ók, añáttu golot óiye deri, ali dhemfra sára, buzílam. Mane, graduate asé, buzílam, ali dhemfra sárar zeto héçe digiri lage. Dekó, asé, buzílam. Lekin híbar goloti ín zodi, einla hotá ín zodi parliamentor mazé ekór, tuáñre 3 minit thaim dede, 2 minit thaim dede, yíanor mazé ekór goloti hotá hoói nofaré. Einle international televisionot boi riportor sáñte tuñí añár koumoré zodi kalla en hoiyó de óile, ar híbare soódde ítara honnúa. Híbare bút diyóre MP banaitó saádde manúic íba honnúa ekkán, yían ekkán báfa foribó. Toi íbare bút dódde yían mana nogorír, dógoi. Lekin aññí to mana nogorí, haillar video check goró, mana nogorí, personal zaiyóre ekkán hotá wrong nohoi. Híba alle dhéngottú mula dhéng óiye dé, yían ekká gorí bec kom óiye dé, yíanolla aññí maf sailam beggúnottú, hé. Lekin híbaye zodi añár guñça koumoré kalla en hoódde óile, uggúa ettór elómdar Arkanor mazé dé. Ettór uggúa elómdar Arkanor mazé, ibár ettór elómdar honó mikká nái yó. Ettór uggúa elómdar honó mikká nái. Zibáye añáre kalla en hoór. Ziyánor abasolla buliyóre aññí decóttu bidecó giyói. Tórottu betór giyói, añáre Mogé ín hoódde kalla hoódde bade eggúne baiddi. Lekin híbaye añáre ki hoór? Kalla. Ekbar duibar no, hoekbar abas diyé. Lekin bega ruaga, fatali ruaga, kalla lukosua. Ibá zodi international fieldot zaiyóre zodi, mane, añáráre guñça zindigir gurát loi zaiyóre zodi ibáre doódde óile, híbaye goloti yían héçe yó goródde óile, añára tebbe dhufi zaiyum bofalla, hétolla onoráre mana goijjílam de. Kende, búttua dite sai diyó. Na añár bafor kiccú zar, na ar kiccú zar. Ar zará híbare support gorór, añára de honó nohoódde, tuáñra support nogoró ya goró. Zará niki híbar kiccú dhula dhala boniyóre añáráre oul fatáre hotá eçé hoói aiyór, hítara yó ekká saiyó. Añárar uggúa ettór digiri ola ekén añáráre kalla en hoiló ya. Hé? Añárar ki hoiló de? Añárar uggúa ettór digiri ola ekén añáráre kalla en hoiló. Yían ekká gorí óre sai baade toi abas kuilló. Yar baade. Ittar no. Agottí bafi sa foribó. Dusára point ibár. Ziyól hoddúr din háçilo diya góre guccí thiya, tará hodún ziyól háittiya. Góre guccí thiya ziyól kiyólla háitte diya onorá fúinno no hoó zani. Lekin añár tura mura aññí fúinnai de fúna hísafe ibáttu añár zatoré tuthule gonnola. Kiyá gonnola de? Añár zatoré ibáttu tuthule gonnola. Buçolla gon lailiyó. Góre guccí thiya ziyólor mazé foijjé de híyanot mazé mor ki aze beggíne hoói faro. Ziyól foijjé de yían. Ezzon duizon no. Gór thiya. Añár zatoré gonnola dei. Kemmeng ngor zatot fara zargói de. Héçe dóra foijjé. Ziyól hétalla maijjé de góre guccí thiyaré. Añár zatoré gonnola dei. Buçot tottótke añár zatoré gon lager. Góre guccí thiya, 16-17 bosór, 12 bosór mola ziyól kiyólla háça foijjé de. Añár zatoré gonnolar. Añár zatottí oinno zator mazé listot fara zargói de hétallai. Identify uitarár zatot fara zargói de, híyanor uore íbaye héto bosór ziyól háiye de. Góre guccí thiyaye. Toi añár zatoré gonnola de uggúa maincóre tuáñra bút dór en hoóidde, aññí mana nogorí, dógoi tuñí. Añár zatoré gonnola íba uggúa oinno zatot fara zargói de, eçe 16-17 bosór ziyól hádde, éilla uggúa ba, tuñí zogói, bút dógoi, aññí mana nogorír. Aññí íbaré honó personalot zai gailó nodi. Hotá hoiyí de. Íbaré aññí hotá hoiyí de. Mor kiyale mottú héndilla mikká lager. Onorá yó bicí fura saf yíanor detail zano dóibo. Bosór hánik age yá Borma telibicónottú bicí zaga ba zagattú hotábattára ókkol hoóil de asé. Uggúa WYBA re dóijjil Rengunor mazé. Beci WY loiyóre. Kiyá bái, endilla ekka guccá beci lagedde, hísabor uore ekkana Rohingyar lidar óile, beci dhoóñr elómdar óile, toi kissú nuksan óiye de, hotár zoriya kissú nuksan óiye de óite gile aññí de maf sair, kuñça koumottú noóibattú dá saiyúm. Eçe ki forok forer né báiya? Sai. Beggúne maf gorí diyó. Kissú din age, bosór anik age uggúa Bormar fottí midiyattú, hín Rohingya midiyattú yó zanaiyé de asé. Keén hoiyé, Rohingyar uggúa dami dami maincór fua, uggúa Rohingya lidaror fua en hoiyé, Rohingya ókkole, Rohingya midiyattú zanaiyé de keén hoiyé, Rohingya uggúa nami dami maincór fua beci WY loiyóre dóra foijjé de, híba honnúa onora sinnó né? Híba hoiyé de, toi añárar beci elóm ola sáfor fua. Honnúa? Añárar elóm, zibá beci elóm ola sáf asé, íbar fua. Toi onora bóttua dite ekka sai diyó, en hoi diya na bendila golot óilde niya. Óre fua báiye hamuba. Kiyá yián, onora dekór ke koumor neta óile, híba uggúa mastor manúic, izzot asé, beci izzot asé añárar decór mazé. Kiyá híba uggúa de to dhoóñr elóm olar bútore, híbar murubbi, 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 beci murubbir guijjat mazé híba, beci demak asé Allah dile, alhamdulillah. Toi híba fuaye ham gorér, zer fua uggúa asé Amerikar mazé fonná forer. Womenú sáheb Amerikat fonná forer. Mastor sáb, Bormar mazé korib 80-90 mazé finsil faiye falla bolke kiye kiye endila hoi aiyé de fúna zar. Toi endila halot óile fua báiye ehón ziyólor mazé finsil faiye de óile. Toi añára búttu ekka sai diyó en hoi diri, inde hailla no hoi, hotá in aijja hoi diri. Búttu ekka sai diyó en hoi diri, yiánor mazé onorattú endila ekkán giyói gilói ba, ikkátte ikká, ikkátte ikká, ikkátte ikká, eto dóilla kilif ókkol háñça forer, inde hodún adot. Adot dehón honó mikká no zaibói goi. Toi aró beci hoó, forok no fore. Allaye rahámot goille bondaye kessú gorí no fare. Ar zodi se héçe añár personal olla kessú hoiyé de óile, bekkúne kucíc gorédde nizor koumoré basaibólla. Fare de héddur kucíc gorédde. Lekin híbattú na mozzatoré gom lage, na mozzatoré gom no lage, onno zatot fara zar goi de. Na híbaré híbaye mozzatoré, mozzator nam dóriyóre dhake. Íbaye ki hoódde? Kalla. Kalla hoóde yián beci niforot. Héinla ekkán niforotta hotá. Mane, yián niforotta hotá yián ki? Yián kallat fara de yián hoóde kúla, kúwang lado, en hoóde sur gorí aiccé de. Kallatti, kúlatti, kalla en hoódde kúla. Añára sur gorí aiccé de, en hoóde, íbaye hoóde. Age añáráre ki hoitó de? Kúla. Tó kúla híbaya kallat faraiyé diriya, kallat. Mane, toi añára sur gorí giyé, zodi íbaye zodi hoódde óile, añárar beci elóm ola sáfe, beci uggúa beci izzot ola uggúa, zodi maincé zodi añáráre zodi sur gorí aiccé de, zodi íbar nizor muké hoódde óile, Te añára, aññí hóraf ki hoilam, hailla de ín no hoi. Bolke iínoré sóoliyóre ki hoiyé de, tuáñra búttua dite sai diyó, en hoiyé de. Kiyóre mana no goillám, yián onorattú eto bura lagil gilgói. Baki yó zodi golot solot óiye de óile bekkúne maf gorí diyó. Golot óiye de óile koumor faidalla hoiyí fari de eddur. Aññí honó guñça duniyaire ki konthák gorí rakí farim né, zeddúr Allaye gorábar héddur. Koumor faidalla hoiyí. Baki yó zodi zeddúr golot honíkiye buzá de óile, yíanoré maf gorí diba, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.